Mga ka-JCQ, manipod mismo dito'y PNP San Nicolas, makasarsalita tayo ni Police Staff Sergeant Glyceril Valencia. Bilang bang bullying dito'y napasama ka San Nicolas National High School nga nagdinanog kan nagkabil dito'y estudyante. Para iti impormasyon iti kaaduan, kahit kuman niya i-explain o nag-ikit na sa ti bullying, ti bullying namin sir kat mapaspasamak dya unag mismo ti eskwela. So within the school premises or inside the school campus, no nagbalins mo na nga outside niya minin, hano ko nga ang daw awagan ti bullying di yan. No bullying niya min, di nga problema kasapulan nga maadresan or itratar iti eskwela mismo. So, between the children involved, the minors involved, kasapulan iti intervention to school, mabalinda nga dumawat iti assistance from other agencies such as the PNP, manwangkit DSWD. Basta nga min involved iti ubing, haan nga mabalin nga mapukaw iti DSWD. Now, when it comes to criminal liability, I mean, depende digitawan pa DJ ubing nga involved. So, at the 17 years old nan, mabalin tayo no nga ngam DJ with the assistance of DSWD lata kasi DJ test nga aramidan na nukwa no DJ ubing kat ada kasapulan niya kaswanen or hanpay. So, DJ, di napasamak met no outside the school premises hanyamin no nga itratar iti school DJ yan yung mabalinda no nga i-call the attention ni DJ ubing salan to ited ka DJ agency nga concern. Now the DJ kasi nga paspasamak like other school again invite the iti PNP to solve the problem. Mabaling agited kami ti counseling, mediation, to further explain kadigi ubing no ana digijay resulta or mabaling nga mapasamak no itultuloy da digitoy ken talagang ikam kampanya tayo iti stop bullying kasi ado iti hanga na pintas nga epekto na. Okay. Ma'am, akas na buya iti video kat takad ado dagiti nang palawlaw kadagiti ubing agkakabi unag kabkabil unag kinkinabil ma'am. Ana iti obraanan iti biyang iti PNP atap iti kastaket maadalan dagiti ubing ma'am. Well, as of the moment kasi iti monitoring tayo kadigiti minors involved kadigiti nga incidents kasapulan nga i-report detoy iti school kanyami tapos dito nga ag-take action ni PNP in partnership with the DSWD ken barangay. At dadadigitay dadu mga school nga nangayab talaga personally kanyami nga adadaga kasi nga paspasamak ngam ti inaramid mi is nag-mediate kami pinayaban mi ti parents da digiji ko involved nga ubing pinagsasarita mi isuda ni-explain tayo digiji negative consequences getting of obranda kasi DJ lang ti mabaling tayo nga aramiden kanyada kat iti teachers mat uno ti school biyang ti school isuda iti mangpataw ti parosa ka digiji ubing no suspension ba wano ti expulsion depende ka DJ adadjay students manual damot so or the school's manual no adda iti nalabsing DJ ubing nga han nga mapakawan inside the school or adami ka batugan na digijay nga aramiden da. So the school talaga iti main actor when it comes to bullying incident. Now no outside mo mabalin no kuan nga itratar deti ti PNP no ade may nag-report ko may stationan or mabalin no kasdayan iayaban ni meto kan ni DSWD for counseling and mediation tapos itap mi pa ni barangay kasday no agi patulod da pay digitay mobile anada no kwabi pats da or other force multipliers nga mabalin agbantay ngamin ijay lugar nga kapaspasa mabaling nga pakapasamakan manen dagiti nga tririri wenno apa
Okay. Ngayon ma'am, iti biyang iti PNP awan ba ti plano tayo nga mangisayang ka ti seminar when no lecture iti unig ti pagadalan tapos ti kasta kat maibagatay kadagitay estudyante dagitoy rumbeng ubraen tatasar nga givid video ubraen da ma'am. Good regarding ka dito sir, ti PNP adda iti regular nga panagbisita dati eskwela, and we call this Oplan Best when ito'y balik eskwela. I am strong ako nada. So numapang kami ijay kasi every Monday nang kami agad attender di Monday flag race in the schools. So from there, kanayon kam talaga lecture regarding bullying, drug awareness lecture, kung DJ importansya ti panagbasa da. So inibagbagay yung panag-seminar, siguro daming schedule na sir. As of the moment ket digiti elementary schools di papan ni pagpaspasyaran niya pag-lecturean pay lang. Okay. Ma'am, kadagiti mapaspasamak iti eskwela kang runana kadagiti high schools. Aket saan bilang yung kadi ma'am nga makapaalarman dating tignay digiti estudyante ket ada kaditi pakabiyanganan digiti naganak da. Well, ti alarming ako na mamingket no detay handa makontrolen. I believe that our school is doing their job. Kasi amuda, no kasano nga traterende ito yung sitwasyon. Hanpay lang alarming kasi amok traterente eskwela nga nasaya at dito yung cases. Ken sa tayo tulay ibagang alarming yan, no, out of control. Handan to kaya nga traterenen. So, DJ lang sir, kadigiti ubing met DJ inubrayo nga i-post yo or i-video yo ti minsan insidente, mabaling kayo pa inukuha nga makaswan kadagitoy iso nga refrain from doing it, and hanyo bubrayan di agbuy-buya lang no dakas di nga pasamak mabaling yo nga tawagan ti PNP when digiti proper authority nga kaasitgan nga mabaling yo nga itap no kuha. Okay, ma'am, anat mensahe mo kadagiti naganak pagkan kastapen kadagiti teachers iti pagadalan? Para kanyak sir, yaw awag ko iti pa nagtitinulong iti amin yung community sector balay man iti pagadalan. Dasken nga ron nagtitinulong tayo pag makapadakkel tayo iti uubing mabalin tayo nga pagsandagan no ket na sa wenen dete intay pagdawatan to titulong no datayon to nga lumakayan ket hantay kayan, so agpadakkel tayo ti ubing nga responsable amuna rumispeto ti pada nga tao. DJ lang sir.